Саргыланнын саргыгы туругурдун туруккут бары үөрэ-көтө уһуктабыт күндү көрөөччүлэрбит Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыырыннаттан биир час кэриҥэ эһигини кытта бииргэ буолуохпут. Дьулус Иванов уонна мин Саргылана Горохова. Биһиги күн доҕоттор саҕалыыбыт сэргэх сэһэннээх, сылаас, ситии үүттээх чэйдээх бу күнү субуота эрдэ турбут уонна үлэлэригэр бараар сылдьар дьоҥҥо эһиэхэ эҕэрдэ. Үлэ сылыгар бар үлэлиибит, уонна таһаамай малдьастар буолаҕат эһиги дии. Ким эрэ утуйа сытар, уонна этэллэр дии, били ситиһиилээх дьон атын дьон утуйа сытар кэмигэр үлэлииллэр, ол эһиги буолаҕыт күн доҕоттор. Тоҕо тоойдоххуна тыһыргар үлэ бүппэт, туох буолар уонна тыһыргар үлэ бүппэт уонна өссө бүгүн субуотаны аахсыбакка үгүс дьоннор хынньанар бириэмэлэригэр эһиги үлэлииргит ол этэргэ ылы маладьыастар буолаҕыт оннон тон кыһырбакка түрдэ үөрэн көтөн туран үлэҕитигэр баран күн доҕоттор. Барыта тон үлэ диэн киһи бэйэтин туһугар кыһаллар буоллаҕа дии бу үчүгэйдик. Үлэ киһини киэргэтэр. Холобур харгыраанны көрүн. Наһаа үлэлиир ол иһин этэргэ дылы наһаа кыраһыабай дии. Сөп. Онон биһиги барыгытын эҕэрдэлиибит күн доҕоттор. Ата биһи салхыы барабыт бу кэлэр өрөбүллэргэ аныгыс кэлэр нэдиэлэҕэ халлааммыт туруга хайдах буоларын сиһилии тускул билгэтиттэн истиэххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран Дьөһөгөй Айыы сылынан уонна тапталы, кэрэни төрүттээччи, оҕо кутун аҕалааччы Айыыһыт Хотун ыйынан эҕэрдэ буоллун. Муус устар кыстык аҕыс ыйыттан сэттиһэ, сааскы иккис ый. Хаар хайдар, харалдьык тахсар, эбэ мууһа ырбыылыыр, хапсык саҕаланар кэмэ. Уол аата сир-дойду харанан көрөн турар. Орто дойдуга муус устарга айыыгыт суолтата улахан. Бэҕэһээ Благочинайап таҥара күнэ. Таҥара улахан быраанньыга. Оннооҕор чыычаах айыырхаан уйа туттубат аатырар. Туллуктар кэлэллэр, моҕотой уйатыттан быгыалыыр, эһэ арҕаҕар уһуктан кырдьыылыыр, уол аата быган сытар. Сааскы, сылаас, өнньүө күннэр тураллар. Былаҕалчыанайап күн саас хайдах кэлэрин билгэлииллэр. Ол курдук былыта суох ыраас күн турдаҕына саас эрдэлиир, уулаах өҥ саас кэлэригэр. Былытырдаҕына, тыалырдаҕына 30 күннээх хаптаһын-хатааһын буоларыгар. Билигин муус устар аҕыс күнүттэн муус устар 13 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга Киин улуустарга дьэ билигин бу субуотарыга түүҥҥэ өттүгэр 15-12 градус тымныы буолар. Күнүһүн 1-9 градус тымныы буолар. Уонна кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 9-10 градус тымныы буолар. Күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Дьэ уонна тыалбыт эмиэ олох тохтообот. Бу субуотаҕа 16-14 миэтэрэлээх тыал түһэр. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 7-17 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 15-13 градус тымныы буолар. Күнүһүн 5-3 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ тыал олох тохтообот. Субуотаҕа өрөбүлгэ сөкүүндэҕэ 11 миэтэрэлээх уонна өрөбүлгэ сөкүүндэҕэ 14 миэтэрэлээх эмиэ улахан тыал түһэр. Аны соҕуруулуу арҕаа улуустарга. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 5-18 градус тымныы буоллар, күнүһүн 5-4 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10-12 градус тымныы буолар уонна күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу субуота өрөбүл күн маны эмиэ күүстээх тыал, сөкүүндэҕэ 13-14 миэтэрэлээх өрөбүлгэ эмиэ тыалырар. Аны Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 25-19 градус тымныы буолар, күнүһүн 11-6 градус тымныы буолар, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 23-20 градус тымныы буолар, күнүһүн 5 уонна 3 градус тымныы болар. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга бу субуота өлгө түүҥҥэ өттүгэр 26 градус тымныы, күнүһүн 6-7 градус тымныы болар. Онто кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 27 градус тымныы, күнүһүн 6-7 градус эмиэ тымныы буолар. Аны Халыма Индигир эҥэр улуустарга эмиэ манна субуота өрөбүл күн түүнүн 18-15 градус тымныы, күнүһүн 2-4 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 23-20 градус тымныы буолар, күнүһүн 5 уонна 4 градус тымныы буолар. Дьэ, аны арҕаа арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 120 сүүрбэ градус тымныы буолар, күнүһүн 18-16 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 23 сүүрбэ уонна күнүһүн 20 15 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу субуотаҕа өрөбүлгэ эмиэ күүстээх манна тыал, буурҕа диэн этиэххэ сөп, 120-тэн тахса сөкүүндэҕэ 16-24 миэтэрэлээх тыал түһэр. Дьэ уонна күммүтүгэр эмиэ эстиилэр симмир буолаллар курдук буолаллар. Ол курдук муус устар аҕыс күнүттэн 13 күннэргэ дылы манна куһаҕан күннэр диэн бу понедельник, вторник, среда күннэргэ бу үс күн куһаҕан күннэр буолаллар. Онон бука диэн сэрэнэн сылдьан уонна ордук транспорттаах дьоҥҥо билигин айанныырга олус кутталлаах уонна тибии хаһаа наһаа элбэх, онон бука диэн сэрэнэн сылдьаргытыгар сүбэлиибит. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Уол оҕо кутун оҕ оҥорон уҥа хонноҕор кыбыммыт, кыыс оҕо кутун кыптыый оҥорон хаҥас хонноҕор кыбыммыт, көмүс ньээкэ уйаны олохтооччу, таптал таҥарата, дьиэ кэргэн төрдө, айыыһыт ийэ хотун бэттэх көрөн мичиккин. Айыыһыккыт суола арылыннын, иэйиэхсиккит суола тэлилиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйиэхситтэргэ тэҥэрдэстиннэр. Чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Кэнники кэмҥэ дьон доруобуйатын ыгар ордук көрүнэр буолла дии. Ким туга аһыырын көрүнэр, бэл диэтэр дьон ааҕар хас калорийдааҕый, эбэтэр туох туһалааҕый. Мин эмиэ кытабын холбура брокколи ылабын сөп, маҕаһыынтан биле тоҥоруллубуту уонна хуруйабын интернекка тоҥоруллубут брокколи төһө туһалаах буоларый, хас витамин өлөрүй, өлбөтүй, баарый хуоҕуй диэмин сөп. Ону хотугуна биле ону ааҕаҕын биле сиэтэххинэ хайдара барда олох витамин, араас Ханаға да шөй булла Аа, кирбик курдук. Хорор булааны биле хуруйбатах им буоллахтарына ханаан түһэрбэкин хин бир биле үчүгэй ас, үчүгэй оҕуруот аһа, фрукты та хин бир витаминнээх буллаҕа дии. Биһиэхэ оттон наһаа үчүгэй хаачыстыбата, баҕарпы курдук үчүгэй хаачыстыба буолбатаҕын да иһин, мэһэныхпар хин бир киһи сиирэ ордук. Маттан маҕаһыынтан эрэ буолбакка киһи хаһаайкалар эмиэ дьиэ кэргэҥҥэ иҥэмтиэлээх бу аһы үөлү бэлэмнии астыы сатыыллар. Холобур, Дарья Колосова уһун кэмнээх аһыытыттан килиэп, онтон да атын бурдук астарын буһаран таһаарар. Онотон олунньу ыйга Москуба куоракка ремесленная пекарня тиийэн стажировкаланан кэллэ. Асчыт бэйэтин сатабылын дьиэ хаһаайкаларын кытта үллэстэр маастар класстары ыытар эбит. Бу туһунан кэлэр сюжекка сиһилии көрүөххэ истиэххэ. Киһи куртаҕар буортута суох сып-сымнаҕас килиэп астаан көрдөрөр. Мин бастаан бу аһытыыттан килиэп диэни билсибитим, аһытыыбын кытта билсибитим. Ол кэнниттэн ол онтон ла биирдэ даҕаны маҕаһыынтан килиэп ыла иликпит биһи. Инньэ гынан олус диэн доруобуйаҕа даҕаны туһалаах, экономичнай да буолар эбит, семейный бюджетка аһып. Рецебы былаана олус диэн судургу. Биһи былаана крантан тымныы уун ылабыт, 400 грамм һэ. Кутабыт 400 граммы. Уонна аһытыыбытын кутабыт. Аһытыыбыт маннык тахсан турар бириэмэтигэр кутуохтаахпыт сөп. Бу манна буллаҕына 100 эрэ грамм наада. Биир килиэпкэ неделя устата аһыйар, аһыйар, аһыйар. Маннык күн аайы наар биһи кинини аһата сылдьабыт сөп. Ол аата аһатар диэн бурдук унна уу наар эбэ сылдьабыт. Ол оннук куттахпытына кини буллаана туох баар куһаан патогенын барытын өлөрөр. Уонна буллаана манна кисломолочнай бактериялаах, уонна тыыннаах дроһалаах. Бурдукпут буллаана бу пшеничный бурдук, хэ, бастакы сорт диэн. Высший сорт диэни наар туттарга үөрэнэн хаалбыппыт, ол буллаана олох куһаан бурдук эбит. Мап-маҕан эйин дэлби кинини отбеливайдыыллар эбит, срогун уһатаарылар дэлби ыраастыыллар, химия бөөтө тутталлар эбитсэ. Үлэһинти маҕан бурдукпут высший сорт буллаана олус наоборот биһи доруобуйабытыгар куһаан эбит аһа. Бу буллаана тиэстэбитин мэһэйдибит уонна 30 мүнүүтэ сынньата диэн уурабыт сэ. Ол кэнниттэн биирдэ тууһуна эбэбит. Биһиги тиэстэбитин куттубут. Бу кини буллаана икки төгүл улаатыахтаах сэ. Онтон була биһи билигин кинини маннык хабан кээһэбит мээнэ көннөрү уонна комнатнай температураҕа эмиэ 2 час турар. Специальнай оһох ойун онно наадата суох 200 градуска 1 час ровно буһан тахсар. Маннык буспут. Маннык ипитии килиэп. Аны бу килиэби буллаҕына маҕаһыын килиэбин курдук өлбөх баайаны сии-сии топпот ощущение суох буолар эбит. Икки кусогу сиэн баран тотон хаалар. Мин бу маннык боростой килиэби баһылаан бараммын уже маннык сладкай выпечканы эмиэ оҕолорум олус диэн сөбүлүүллэр. Үлэһин быллаана бу маннык панкейки диэни астаабытым, хэ? О, пицца да астыахха иһин, бельгийский вафли, араас блины, бэрэски, туу баарар астыахха иһин эбит. Киһиэхэ дьайыыта олус диэн биллэр эбит, сэ. Мин бэйэбинэн билбит буоллахпына, уонна дьиэ кэргэмминэн билбит буоллахпына, испит үллүбэт буолбут. Хаамыы үчүгэйэ диэн испит үллүбэт буолбут, уонна туох да хаалбат. Киһи иһигэр онно буһа броди гына сылдьыбат, потому что кини уже остуолга өр туран бэйэтэ мискэҕэ буустаҕа дии. Убаастабыллаах Сахабыт сирин кэрэҥ ардара, ийэлэр, уһун кэмҥэ аһытыллыбыт тиэстэнэн дьиэ кэргэҥҥитигэр олус диэн туһалаах, тотоойу, минньигэс килиэби астыаххытын сөп. Бүгүн биһиги Эдьигээн улууһун ытык кырдьаҕаһа Евдокия Ивановна Константиноваҕа ыалдьыттыыбыт. Эбэҥкилэр балыгы кыһан сииллэр. Уонна бу кэрдэн сииллэр. Манна тоҥ балыгы киирэр, манна итии чаайы ыпсырыйар. Аргыспыт умууга эмтээх, сөтөлгө эмтээх. Миинин иһэллэр, этиттэн иһиллэр. Үс хонугунан туран баран хаалаллар. Омега-3, омега-6 бу сүрэххэ, сосудтарга наһаа туһалаах. Бу хэбэрээҥҥи бу кэллэ дии. Очоҕоһунан Ыатыгар оҥороллор. Наа минньигэс эбит. Күндэлэйэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскай куоракка саастаах дьон доруобуйаларын көрүнэллэригэр спортунан дьарыктаналлар эбит. Ити олус хайҕабыллаах дьыала. Малжестар ник спортунан дьарыктана сылдьыаххына. Ото киһи холобура бу таһырдьа күлэдии таһырдьан көрөр дии аҕам хаастаах эбээлэр, эһээлэр дьэ Просто скандинавскай хааман иһэр буолар. Тыбыс тымныга биэһин кыраас тымныы диэбэккэ. Биһи элбэхтэ ырдаппыппыт, ырдатыахпыт даҕаны оттон ити курдук олоххо көхтөөх буолун диэн эһиэхэ этэбит. Онно бу үүнэр да көлүөнэҕэ бу холобур буолаллар буоллаа. То киһи кыдьык көрөн холобур ылар. Онотон бу туһунан биһигиттэн Уйбаан Уйгуурап бэлэмнээбит материалын көрөххө. Эрчимнээх эбээлэр бэрт сэргэхтик, күө-дьаа кэпсэтэ-кэпсэтэ, ыспар дыбарыаһын саалатыгар киирэн, эттэрин-сииннэрин уһуннаран дьарыктарын саҕалыыллар. Саастарынан икки бөлөх харахсан араас эрчиллиилэри толороллор. Ааспыт сылтан эрчимнээх эбээлэр бөлөхтөрүн кытта ыччаты эргиччи дэгиттэр булууга өр сылларга уһуйа сылдьар Валерий Адамов үлэлэһэр. Кырдьаҕас дьону үйэлэрин уһатар туһуттан постоянно маннык движениеҕа үөрэтэ сатыыбыт. Бу игровой видтарынан теннис, волейбол, баскетбол элеменнэрин киллэрэн уонна оттон занятиенина кыра легкоатлетическай туох разминка ыытан баран дьарыкпытын хагалыыбыт. Теннистэн туһата элбэх буола бу көрөргө курдук движение арааһынай олоххо баар движениелары, боростуой движениелары туһанан барыта дьарык барар. Бу көрөҕүт бары туохтара сустааптарын үөһэ илии атах сустаабын барытын хамсатан дьарык ыыта сатыыбыт. Сүрүннээн тренажернай уонна бу спортивнай саалаҕа сылдьаллар. Скандинавскай хаамыыны сөбүлүүллэр, хайыһардыыллар, хаҥкылыыллар, скакалкалыыллар, лиэнтэннэн хамсаныылары оҥороллор. ГТО нуорматын биир бастакыннан туттарбыттара. Эрчимнээх эбээлэр кулууптарын Саха сирэ бүттүүнэ билэр. Икки группа биһиэхэ адаптивнай кыайан сүүрбэт-көппөт сестра атахтара ыалдьар дьоннор туспа сылдьаллар. Эмиэ неделя ките биһиги эмиэ неделя ките сылдьыбыт. Манна сылдьарбыт биһиэхэ улахан туһалаах. Манна кэлэн биһи ахтыһабыт, биһи юбилейбытын атаарабыт, онно туохха тыаҕа таххан түмүкпүтүн бэлиэтиибит. Афганистан бойобуой дьайыыларын бэтэрээнэ буойун тренер Геннадий Скрябин остуол тенниһигэр эбээлэрин нэдиэлэҕэ иккитэ дьарыктыыр, эрчийэр. Сотору буолуохтаах спартакиадаҕа бэлэмниир. Аҕам саастаах дьон спорт бу көрүҥүн олус сөбүлээбиттэр. Теннискэ сылдьаллар. Тенниһи эмиэ сөбүлээччилэр туспа буолаллар. Уонна мин эмиэ наһаа сөбүлээбитим. Билбэт этим урут манна ол кинилэр баалларын, билин кинилэргэ кыттыһан бараммын арсыахпын баҕарбаппын. Кинилэртэн хаалсыахпын баҕарбаппын. Кинилэр курдук эмиэ эрчимнээх буолуохпун баҕарабын. Бу олоххо олус көхтөөх, эрчимнээх, ис дууһаларыттан үөрүнньэҥ, өрүү сэргэхтик тутта сылдьар эбээлэр барахсаттар бэйэлэрин саастыылаахтарыгар уонна эдэр ыччакка саарбаҕа суох үтүө холобурунан буолаллар. Туспа эрчиллэр дьарыктанар дьиэлээхпит буоллар диэн баҕа санаалаахтар. Саҥа күҥҥэ анаан Хаҥалас улууттан Уйбаан Егоров, Виолетта Засимова. Күн доҕоттор, биһиэхэ буллаҕына бу бүгүҥҥү биэриибитигэр сүрдээх туһалаах теманы кэпсиэхпит. Эр киһини, эр киһи буоларга уол оҕону хайдах иитэбитий? Маныаха дьыгылдьыттар кэлэн сиһилии кэпсиэхтэрэ туох үлэ барарын, туох кыһалҕалар баалларын, онно эһиги хайаан даҕаны төрөппүттэр, көтүппэккэ истиэхтээххит уонна көрүөхтээххит. Сөп, уонна туох баар буоларый? Оннуттан биһиэхэ Дьокуускайдааҕы культура колледжын кыһатын тан кэлэннэр, дьэ бу учууталбар диэн үрдээх үчүгэй айар түһүлгэ буолаар турар. Бу туһунан биһиэхэ Захар Николаевич Никитин кэлэн кэпсиэҕин, онно бу күн өркөн бириэмийэтин туһунан, бу туһунан истээрин, оннуттан үрдээх сэргэх интэриэһинэй кэпсэтии буолуо диэн бигэрэллээхпит. Кимнээх ылаллары бириэмийэни, ону то барытын билиэхпит. Уонна саҥа клип бар буолуоҕа бүгүн биһиги биэриибитигэр, ону эмиэ биир бастакытынан көрүөхпүт. Уонна уйулҕа үөрэхтээхтэн сүбэ, итиэннэ биһиги барыахпыт булчуту кытта кэпсэтэ көрө. Уонна уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университетка тиийэ сылдьыахпыт. Тустуу этэргэ бу уопсайынан биһиги сөбүлүүр спортпут да ол туһунан эмиэ хайаан даҕаны бүгүн биһиги таарыйан ааһыахпыт. Онтон даҕаны атын элбэх материал иннибитигэр кып-кылгас билигин Саха телевизорыгар угуйук ол кэннэ Көрсөхпүт. Чараас куттаах омук былыр да, билигин да кистэлэҥ күүскэ айдарыылаах дьоҥҥо итэҕэйэр. Эн итэҕэйэҕин? Онтон итэҕэйэбин диэтэхпинэ сыспатым боло. Ол ати итэҕэйбэккин. Онтон Хайаан даҕаны бүгүн көрөр, тоҕо тоойдоххуна буллаҕына сэһэн сирэй биэриигэ историк, этнограф Анатолий Алексеевич сэһэнин эһиги истээриҥ, ойууннааһын, ойуун туһунан улуу бөлүһүөк өйдөөхтөрбүт, кэлин кэлии айанньыт дьон суруйан, бэлиэтээн хаалларбыттара үгүс. Ол гынан баран күн бүгүҥҥэ диэри бу арыллан баран киллэрбэт аан курдук. Онон сэһэн сирэ биэриигэ 12 час 15 мүнүүтэҕэ биһиги ханаалбытыгар. Любой удаҕан ойуун даже табаһыт ытык табалаах буолар. Билигин даҕаны. Хас биирдии табаһыт оҕотугар тиийэ, кыра оҕотугар тиийэ бэйэтэ личнэй кучайдаах буолар, олар ытык табалаах буолар. Ол ытык таба оһолго түбэһин дуу, аппа ыарыыга түбэһин дуу, өлөөрү гыннаҕына бэйэтин олоҕун биэрэн түһэн хаайынын быыһыыр. Оннук түбэлтэлэр элбэхтэр. Онтон билигин үгүс киһи айылҕалыын алтыһар, бултуур, алтыыр. Оннуттан сылдьыбытын туһунан куйаар сиэмҥэ таһаарар этиэми элбэх киһи оннук Үйэтитэр. Үйэтитэр. Влог диэххэ бile Блог аныгылыы. курдук. Аха, дии. те били блогер диэн тылы билигин тон үгүстэр сөбүлээн тутталлар. Оннуттан Ленскэйтэн төрүттээх киһи туһунан сюжеты көрөххө. Бастаан кэлэр күннэрэ Саха киһитэ барахсан айылҕата булда-алда суох кыайан сылдьыбат буолаахтаатаҕа. Хайа баҕарар эр киһи ойуурга, алааска тиийдэҕинэ эттиин-хаанныын, дууһалыын сынньанар, күннээҕи түбүктэн аралдьыйар. Онтон биһиги бүгүҥҥү дьоруойбут айылҕалыын алтыһан, бултаан-алтаан эрэ буолбакка, сырыыларын барытын куйаар ситимигэр үйэтитэн, аан дойду көрөөччүлэрин кытта үллэстэр эбит. Мин лескете эжебин туох бултунан дьарыктаммытым уох өйдүөхпүттэн бу кыра ааспыттан бултуубун. Аҕам үөрэппитэ, умарын бухан булка кини дьыбыт этэ, кускара бултуур этэ. Ону аан ыттарарыгар ханны ууран ыттарар тааныгы топпо буолан буолата. Ону бултаан, онтон ото всю жизнь бултуубун. Үйэм тухары. Онтон кэлин улахан булка сылдьабын. Аан бастаан Газпром кытта договор түһэрсэн бултуур этим. Билигин буолан бэйэм участок. Ону буолан күһүн аайы, хайын аайы тэһийбэккэ уже тыа бара турабын. Онтон пенсия таххытым 5 сааспар, билин автон үһүм. Умаран би хомуртаххан баран үлэлээбитим до конца. Биһэн эрдэ таһааралар, биле вредно үлэлэттим. Онтон таххан баран ону маны көрөбүн, оҕолорум буолан папа таах идиахтаахар ютубтаас диэбиттэрэ. Ону давай попробуй диэн баран камера ылбытым, ону түһэрэн барбытым. Билигин миин буолан YouTube канал дэлби тардан кэбистэ. Наоборот интереснее было, чем бултуомун туга түһэрэбин. Добрый день, дорогие друзья. Вот закончился охотничий сезон. Ол курдук Аркадий дьон интэриэһин аҥардас бултаан эрэ буолбакка, сир астаан, ойуурга күннээҕи олоҕун, үүтээнин иһинээҕи таһынааҕы түбүктэрин, кыыллар олохторун уһулан тардар эбит. Сестру мездрили, короче, так. Потому что ножом Маннык сылдьарга үөрэнэн хааллым уонна айылҕа бэйэтигэр ыҥыра угуйа турар буолар эбит диэн этэр. Ордук соҕотох сылдьарын ордорор эбит. Кимтэн да тутуллубакка, тардыллыбакка холкутук сылдьабын диир. Түт избушкалаахпын. Оны хыйдьанара, оны хоҕото буутугун. Табаарыстаах этим үчүгэй баҕайы. Онтукам уоттан туораабыта. Ол кэнниттэн бэйэм хыйдьабын. Ото хороҕор эдэр уоттар илдьэ барааччыкпын. А так в основном хоҕото. Хоҕото ордук курдук. Стимул буолаа ди. Таах олоруохтааҕар. Дьарыктаах буолар буоллар. Дьарыктаах буолабын һэ. Дьарык диэн тихай үчүгэй. Оны табаарыстар элбээтэ билин барыттан Казахстантан онтон мантан барытта үлүөр. Иркутск, Новосибирск, Хабаровск гина. Оттон онно барыхма бакын да ханнары бултуу Хуох бу ханнары. Буларга инди чөбө ол телевидениягар. Горный бараннар диэн бултаан Тыҥырдахтарына барыахха сөп буолбат. Ити курдук саха киһитэ барахсан айылҕа оҕото буоларын быһыытынан дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсиирим, кырдьар сааспар дьарыктаах буолбутум миэхэ туохтааҕар да күндү диэн Аркадий кэпсээнин түмүктүүр. Уонна өссө да элбэх былаан баар диэн бигэ эрэллээҕин туһунан этэр. Станислав Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Все. Пока-пока. Күн доҕоттор, сүрдээх интэриэһинэй темаҕа билигин биһиги кэпсэбит. Бу түһэсарда уол оҕону эр киһи буоларга уһуйуу, иитии тула биһиэхэ ыалдьыты кэллилэр. Илгэ кинигэ кыһатын директора Юрий Борисов уонна Айыы кыһата национальнай гимназия административнай хаһайыстыбаннай үлэҕэ директорын солбуйааччыта аҕа сүбэтин чилиэнэ Владимир Ю. Үтүө сарынан. Чотон бу уол оҕону эр киһи буоларга уһуйуу тематыгар киириэххэ. То уопсайынан уол оҕо иитиитэ бу туһунан уопсайынан маннык сахалыы иитии диэн бу уол оҕоҕо холобур хайдах буолар сахалыы эр киһилии иитии диэн. Оттон мин этиэхпин баҕарабын бу военный журнал биһи уже хүрбэ биир сыл таҥаһардыбыт. Манна өлбөх статьялар кэлэллэр этэ, кэпсээннэр кэлэллэр этэ, оҕону хайта иитии туһунан аҕаларын кытта бииргэ булт. Биһи бары дэриэбинэттэ үөскээбит дьон быһыытынан оҥордохпуттан онтон алты алта сэттэ хаастаахпыттан дурдаҕа хонон кэллэхпит. Уонна окко бииргэ үлэлээн хайаан үлэ кыра дэхэттэ үлэ үлэҕэ уһуллан кэлэҕэ. Мин холобур алта алта алтыс кылаас көлөнө сылдьан түстүүтүнэн барбытым окко. Сэттис кылааска диинэн охсор этибит, ахсыс кылааска көлө көлөҕө ото оҕустарар этибит. Бу маннык журналбытыгар бу аҕам о аҕам бултаан кэллэ диэн бу рубрикалаахпыт. Манна бу төрөппүттэрин кытта сылдьар бултаабыт туохтарын ыыталлар. Бу эмиэ үрдээх интэриэһинэй туох маны конкурстар да буолаллар этэ. Оттон динята тыа туор урут барыта көҥүллэнэр этэ. Булт маннык лааҕырдар үлэ уонна сынньалаҥ лааҕырдара баар буолаллар этэ. Мин онно түөрт сыл үлэлээбитим. Онно холобура оҕолор үлэлээн хамсаан кыра эрдэхтэриттэн биллэхтэринэ тугу ханныгын бу булт булкорут 14 саастарыттан без права охоту диэн туох биэрэллэр этэ охот билиэт онтон 18 саастарыгар диэ охот ылаллар этэ онтон уоссанан мин санаабар оҕону төрөппүттэрэ байдара аҕа хаастаах дьоно булка алка эр киһи буоларыгар үөрэтэллэр диэн этиэхпин баҕарабын. Биллэн турар, уоса илдьэ сылдьан били көрдөрөллөр бу холобур буолаллар дии. Оннукка уол оҕо били эттиин-сиинниин сайдар, уонна этэргэ олоҕор даҕаны били отон дьиэттэн бардаҕына, холобура олоҕор даҕаны эрэллээх буолар. Да били бартын хатыыр киһи оттон этэргэ ыраах тиийэр буоллаҕа дии. Аҕа хүбэтин аҕа хүбэтиттэн баар дии биһиэхэ бу республикабытыгар маныаха дьэ туох үлэлэри эһиги ыытаҕытый уонна билигин Сахабыт сиригэр туох кыһалҕа баарый? Саамай сүрүнэ дии. Бу оскуола бу туохха тахса турар быһыылаах, туохпут харскаларбыт, үлэбит хамсааһына онно биһитини аҕа хүбэтин иилээн саҕалаан Николай Викторович Андреевтин улуужучитала оҕолорбутун булкалка сыһыаран өймөкөөҥҥө тиийэ оҕолору илдьэн оттотон үлэ бөҕөтүн ыыта сылдьар. Ол курдук онно биһи аҕаларбыт көхтөөх кыттыыны ылаллар. Мин бу акачыры буолбатах, осынан уол оҕо иитиитигэр эмиэ улахан үлэни ыыта сылдьабын оскуолаҕа. Ол курдук тема киэҥ баҕайы, уол оҕону уһуйуу диэн булдуна алдынар буолбатах. Этиэхпин баҕарам диэн уол оҕону туспа бэйэҥ уларыйбакка сылдьан кыайан иитэн таһарбаккын. Аны бастатан туран төрөппүттэр аан бастаан бэйэлэр уларыйыахтарын наада. Чөл санаалаах, чөл олохтоох, эр киһи аналын өйдүүр, бэйэ-бэйэни убаастаһар, таптаһар, ыал дьиэ кэргэн буоллахтарына уол оҕо буолуо. Оны итини бартын өйдөбөккө олорон уологону итен тахара бу хебилинге олокка хатамат. Ота бастан туран ага бәйттен хагалыктаа. Чөрөл ого тутуга. Ага ботак ия эми ияга бәйлерден хагалыктактыр. Очоңонор оголор ер. Аны төрөпүтер маны тиһанылар ди биле оскола этергылы хайыктаах ти бу ого бу түксөн оскола жона биле оскола хәләннән кәһәләр бәйләре булан тун үләгә биле бир бары кели сүпсүлгәнне оголох бутугар. Билиңе үйәгә би жон барыта чепчеке холна барахатыр. Барыта чепчеке холна барахатыр, киме кара хыңалан, ити үлете боллун, үйәгәри боллун, кемератын кихигныкта куддуханыр. Но олоққыдыр бүтнен ылга туара проблема бар боллан, оғаме проблемалар. Оны тоқ барыта ылтан халанар. Холовыр қанны умуктарын эппеппен кыра умуктар баллар, бихар бары бары билебит, олар осколалара хуа манна. Россияга да хака херигер осколалара хуа олганан баран тылларын баратын билеллер. Киндер бәлен төрүт культураларын баратын билеллер. Үгестерин еген. Онтон маннык тиен ыйтылаахпын холобура чабы уолого ыалга төрөөтө. Хеп, төрөөтө онна бу кини бастыкы тон барар диссакка барар буллади. Ухуяңга барар, онно буллаантан биллен туран ухуячылар барата керең ардыр болалар. Онтон осколага барар, онно ме учуталлар бу тотон бу каракедеремлерге да болун, мустарга да болун, эмие барата учуталлар эмие кере аңардар болалар. Хәп, ити курду кени бу хитер хотор үчүгей кухан ден арарар сахагар барата маннык жахталлар тохторгар хижар ден болары. Кинилер өйдөрүнөн үйрөтеллер. Итинник холораттан билген элбэх булади. Ади тох. Того эркеһи учутал вопсна школага хуянга ме бар болон хеп тухайда. Ине тох үле барыктагай. Төһө баалар хоба айы кыһытыр билген эр жон устал. Биһи уон тантақ сабыт, эр жоннор айы кыһытыгар. Те хөпкә билетен көрдүгүт, билеген нучыл эттәккә явный перекос бара турар социальный политикага. Эркеһине өрө тутуу диэн тылгара бар. Тылгара бар. Онна көрөбүтүн көрдүк бар тегер кереңер дархалаян олар олдур. Даже мен юристпин дебиден, городской судка кирәриңер, но по-моему, тогуһун барагана барта жакталар олар олдур. Өссө кылгасты кетер боллах бұда холобыр. Ыры қохон бола да барты иере туһунан. Ага туһунан канна дағаны. То бар әрәрі Бир икки бар. Ага иях. Ома yok. Антон булары эти оскола биле программатын хорохтары биле эр жон кайбаттар индиен эти тәсилерди биле холобыр. Отчет, документ, ити түлегер ола биле болгом таябат барты күсүн документга бар да индиен ди. Владимир, аха. Отон эссетини эби халга такка аганы көмүскөр хоконлыныктак. Төһөдөганы манны жиктебати хилли гынан баран каннык бар көрсүйлөргө менет эбин эрки көрүңөрө кытанак оны күстәк болор. Кени чарас, чарас турур этимге олорор, жактарга кайдак бар бахитарыр. Жактар кайдак бар уоттаңа хенеп эркихине. Хаңата да хоголорон, микроволновой хокуду бухарар кык. Ол эхим боллагына эркихине өрө тутун диэн уру туруккаттан он эте хатыллар. Бу кини улуутун ихин бу диэн болбатах. Бу кебирек чарас, но ол гынан баран эме сүдүк үстәхти. Бу бартын, бу бар тулалыр эйге барта эркихи оңорор. Мана жактар сыйына о. Материальный объекттар бартын эркихи оңорор. Жактар боллана оны толорон берер, биле бихе күйсеңе берер. Эркихига күйсеңе берер, кынаттыр. Оны бартын өйдөтөк бүтүнө, ол ылага, ол ылга эме үшүгөй Үшөйдим болду. Хырдыган алак болду. Эте холобура вологону этеллер декорар дактареттен жа ытаама кыз курдук. Каяннар биле мандык санааларын тутар курдук та эмоцияларын Оны гыне октактар механа бар. Ага, механа баратаны итин тохтяны. Отон ытаама диэн ытан ытыхтаан бу логынан баран ахары тыреме кухан. Билиң олога хайдагы ого октон түстагында де маамата хүрен келен баран иете хүрен келен баран быылын тебен хотон де түрген бага тигди. Ол гынан мелкая моторика быкытар өлелебет. Ото бихи уру деревинага бадаранын ононьон, онуман оңорон, оннатыл эме хайдар. Табыгастах олоққа эме сыстани хер боо. Юрий Петрович Түмүккә төрөптерге бен Тон мен тон этиеме бу аспыт неделяттан ага күнен болбута, оны булчут күнен болбута. Ол онон баргытын оттан ягы делепин барон, байын журнал редакцияна теттен. Оны тетерге лытты батха культураны хак тумоккана да хылы билин кыз курдук оңолор наха өлбәнерелдер дибин. Онон холовура оны ого курдук эрке курдук итеккана да дибин. Онно то бихи бу журналынан даганы туок бәбитен эмиертен бәбитен үлүбитин ыта хаджабыт. Онон эте ултуолары Онна начальный военный подготовканы хайыннарыахха наада диибин. Урут оттон биһи оскуола үлэ бис саҕана оннуктар бааллар этэ. Даже биһиэхэ холобура биир түгэннэргэ ол начальный военный подготовкаҕа трактороведение баар этэ. Онно бары оҕолор стройдан турдахтарына биир военный рукпут тракторы ыытан баран анныгар хытан бараннар трактор дүрэн бааспын кэннэ граната учебный гранатынан быраҕаллар. Оннук даже оҕолор бааллар үөрэтэллэр. Конечно, ол көҥүллэммэт этэ. Онто кыратык хэмэлэммитэ. Ол оннук оҕолоруттан билигин холобура таххыбыт дьоннор бу билигин СВО-ҕа тиийэннэр те булка алка үөрэммит дьоннор биһи атын биһи дойдубутун көмүскүү эрилиһэр тахтара ди. Онон холобура бу булт уонна булт эрэ буотах оттон үлэнэн, булдунан барытынан оҕону иитии эркиһэн чугаһатыах атын эркиһ оруолун көрүөххэ наада дии саныыбын. Күндү ыалдьыттарбыт бүгүн кэлэн кэпсээбиккитигэр анализбитигэр махтанабыт. Онуттан күн доҕоттор биһи эһиэхэ этэбит. Салгыы оттон баран иһиэхпит билигин кылгас тохтобул. Үүммүт күн умнулубат кэрэ кэмнэри, түгэннэри бэлэхтээтин диэммит тураммыт оттон биһиги эпирбытын салҕаан иһэбит. Эдьигээн улууһун ытык кырдьаҕаһа Евдокия Ивановна Константиноваҕа биһиги устар бөлөхпүт бара сырытта. Муус устар тохсус күнүгэр биһиги ханаалбытыгар күнүс биир чааска күн дэлэй биэриини көтүппэккэ көрүҥ. Бүгүн биһиги Эдьигээн улууһун ытык кырдьаҕаһа Евдокия Ивановна Константиноваҕа ыалдьыттыыбыт. Эбэҥкилэр балыгы кыһан сииллэр. Уонна бу кэрдэн сииллэр. Манна тоҥ балыгы киирэр, манна итии чаайы ыпсырыйар. Аргыспыт умууга эмтээх, сөтөлгө эмтээх. Миинин иһэллэр, этиттэн иһиллэр. Үс хонугунан туран баран хаалаллар. Омега-3, омега-6 бу сүрэххэ, сосудтарга наһаа туһалаах. Бу хэбэрээҥҥи бу кэллэ дии. Очоҕоһунан Ыатыгар оҥороллор. Наа минньигэс эбит. Күндэлэйэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет көхтөөх ыччата устудьуоннара нэдиэлэ устата араас хайысхалаах гуманитарнай көмө хомуйуутун саҕалаабыттара. Биир оннук көмөннөн студгородокка дьон сылдьар суолун мууһунтан ыраастааһын, киһи хаамарыгар табыгастаах буоларын ситиһии буолар. Билиги ото халтараан, маныаха дьэ бу устудьуоннар олус маладьыастар эбит. Биһиги бириилээхпит Дая Барашкова хайдах хаар ыраастыларын баран көрдө, ону көрүөххэйиҥ. Билигин устудьуоннар бэйэлэрин ис кыахтарын сайыннаралларыгар араас көрүҥ холбоһук бырайыактар бааллар. Олортон биирдэстэрэ устудьуоннар идэлээх сойуустарын иһинэн үлэлиир кэрэхсэбиллээх бырайыактары толкуйдуур эдэр дьон түмсүүтэ субсидиум буолар. Бу бырайыак чэрчитинэн Үтүө санаа нэдиэлэтэ диэн биир суолталаах тэрээһин ыытылынна. Биһиги университет идэлээх сойууһа уонна эдэр ыччат гвардията волонтерскай деятельноһынан дьарыктанабыт. Холобур, биһиги буоллаҕына коронавирус эрдэҕинэ бастакы волонтердаабыппыт, баһаардары умуллара таххабыт, былырыын паводокка үлэлээн кэлбиппит. Уопсайынан маны кырдьаҕас дьоннорго көмөлөһөбүт. Биһиэхэ буоллаҕына субсидиум диэн тэрээһин буола турар. Бу хас сыл аайы тэрийэр тэрээһиммит, проекпыт улахан. Манна уопсайынан сүүстэн 200-кэ диэри устудьуон үөрэнэ кэлэр. Бу проекка оҕолор хайдаллар, үөрэнэллэр, араас хайысханан дьарыктаналлар. Дьэ кырдьык биир үтүө дьыала Труман хаһыытаабытынан үлэҕэ түһүнэбит диэн саҕаланна. Эдэрдии эрчимнээх Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара күрдьэх ылан киһи сылдьарыгар халтараан буолбут суолу-ииһи дьон хаамарыгар табыгастаах гына сып-сап ыраастаатылар. Бу былаана биир проекпытыгар үтүө санаа нэдиэлэтэ буолбута. Онно ыллаҕына игин араас выходтары оҥортооппут, үлэлээппит. Төт СВО-ҕа мобилизованнай ыалларга көмөлөспүппүт, баран хаартаспыппыт. Бу бэйэбит студгородокпутугар хаардары, гололедтары ыраастаабыппыт. Уонна бу проекпытыгар волонтерская деятельность баара наһаа да үчүгэй дии саныыбын. Тойтор ис сүрэхтэн үлэлиир диэн саамай сөп ону курдук. Бу курдук устудьуоннар үтүө санаанан салайтаран олох бары эйгэтигэр көхтөөх олоҕу уруйдууллара кэрэхсэбиллээх, кыһалҕаҕа түбэспиттэргэ көмө, волонтердааһын, араас субуотунньуктары ыытыылара салҕанан баран иһэр, үтүө санаалаах, олох сайдыытын түстэһэр эдэр дьон норуот инникитэ буоллаҕа. Эдэр ыччат түмсүүтэ Саха сирин күүһэ! Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күн доҕоттор, муус устар тохсус күнүгэр киэһэ 5 чаастан Өксөкүлээх Алексей аатынан норуоттар доҕордууларын дьиэтигэр Күн Өркөн айар түһүлгэтэ. Бу туһунан биһиги бу түһэ сарда кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Аграфена Дмитриевна Макарова атынан Дьокуускайдааҕы культурнай искусство колледжын директора Захар Никитин. Үтүө сарынан. Үтүө сарда. Дьэ, оттон бу бэлэмнэнии хайдах бара турарый? Аты биһиги үөрэхпит кыһата сыл аайы бу саас буолуута Дьокуускай куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар бэйэтин улахан айар түһүлгэтин бэлэхтиир. Урукку кэмҥэ бэйэбит үөрэхпит кыһатын бүтэрбит выпускниктары кытыннараммыт улахан түһүлгэни тэрийэр эбит буоллахпытына, бу 10 сылтан бэттэх устудьуоннар бэйэлэрэ сыл устата туох хаҥа нүөмэри туруорбуттарын, туох ханнык үлэни ыыппыттарын дьон дьүүлүгэр таһаараллар уонна бу быйыл онус сылбытын Күн Өркөн диэн бириэмийэбитин туттарабыт. Маны буллаҕына биһиги үөрэхпит кыһатын араас сылларга бүтэрбит, билигин ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар дьоммутугар, сэргэбитигэр бэйэбит выпускниктарбытыгар туттарабыт. Бэйэбит үөрэхпит кыһатын иһинэн аҕыс отделениелаахпыт. Бу аҕыс отделениеҕа хас биирдии отделение сыл устата ким хайдах үлэлээбитин, тугу гыммытын, бу саха, Россия культуратыгар туох кылааты киллэрбиттэрин учуоттаан тураннар, бу маннык бириэмийэни бэйэбит үөрэхпит кыһатын иһинэн быһаараммыт туттарабыт. Онон быйыл номнуо онус сылбыт, онон бу үбүлүөйнэй сыл диэххэ сөп, бэйэтэ кыра. Онон бу күн өркөн бириэмийэтин ылбыт биһиги выпускниктарбыт, бу биһиги үөрэхпит кыһатын киэн туттуулара буолаллар. Уонна үөрэтэр оҕолорбутугар кинилэр курдук буолун диэммит иитэбит, такайабыт. Оттон учууталбар диэн бу айар түһүлгэ ааттаах, маныаха устудьуоннар буолбакка, уһуйааччылар эмиэ кытталлар. Ото быйыл Россияҕа педагог уонна наставник ыла, уонна бэйэбит республикабытыгар үлэ ыла. Онон бу учуутал үлэтэ диэн биллэн турар бастатан туран улахан үлэттэн тахсар уонна оттон саҥа аҕалыыр киһиэхэҕэ бу бэйэтин үлэлэрин баһылаабыт үчүгэй үөрүйэхтээх уһуйааччылар наставник буолаллар. Онон бу сыл биһиэхэ эргиччи сөп түбэһэр курдук. Биһиги үөрэхпит кыһата кырдьык бу бэйэлэрэ идэлэригэр бэриниилээх, үчүгэй уһуйааччылардаах буолан үрдүк таһымнаах диэн этиэхпин баҕарабын. Онон быйыл биһиги өр толкуйдаан бараммыт арый концепциябытын диэххэ да уларытаммыт, бу бэйэбит уһуйааччыларбытын кытары учууталлар эмиэ кыттыыны ылыахтара. Онон выпускниктар даҕаны, бу дьон эргэ даҕаны кинилэри сыанаҕа көрөннөр үөрүөхтэрэ уонна долгуйуохтара дии саныыбын. Биир бэйэм хайдах эрэ көрүөхпүн баҕарабын, оттон бу биһими бэйэбит эмиэ күн өркөн кыһатар үөрэннэхпит. Наһаа үчүгэй кыһа диэн этиэххэ наада буолар. Олох манна этэргэ ылы баҕалаах дьон баҕаласа кэлэн туттарын, онтон абитураны таарыйар буоллахха, хайдаҕый билин туох салаалар баалларый? Ити театральный өттүгүн түөрт сыл буола буола этэ дии. Оттон биһи үөрэхпит кыһата бэйэтэ бу государственный заданиены толорор буолан бэйэбит ханнык идэҕэ ыларбыт сыллата хааччахтаах. Биһиэхэ туох акаас киирэринэн. Онтон быйыл эмиэ буоларын курдук үҥкүү халаатыгар, тэрийээччи, организатор, режиссер халаатыгар, музыкальное звуковое мастерство, кэтэхтэн библиотекарь, тоһуллаталар идэлэрбитигэр ылабыт. Ол гынан баран быйыл театральныйга, фото-видеотворчество уонна эстраднайга быйыл ылбаппыт. Үөрэхтэр быйыл тохтууллар, ынньатабыт диэн этиэххэ сөп. Оннуттан билигин быйыл үөрүүлээх онумнаахпыт. Биһиги федеральный грант кыайаммыт школа креативных индустрий диэн тэрийиэхтээхпит. Ол эбэтэр оскуола саастаах, сааһын ситэлик оҕолорго эмиэ 2 сыл устата 100 оҕону үөрэтиэхтээхпит. Бу аныгы технологияларга. Ол эбэтэр фотоны, видеоны баһылааһыҥҥа, электроннай музыка оҥоруутугар уонна звукорежиссура диэн уустук уонна оттон билиҥҥи кэмҥэ сөп түбэһэр уонна ирдэнэр идэлэргэ оҕолору ыччаттары иитэн таһаарыахтаахпыт. Ол да оскуола оҕолоругар? Оскуола оҕолоругар. Онон эбии үөрэх курдук буолар. Эбии үөрэх курдук. Иннэ биһиги федеральнай бюджеттан 47 мөлүйүөнү сүйдүүбүт диэн этиэххэ сөп. Кыайдыбыт. Онон тугайбытын бу балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр дылы олоххо киллэрэммит. Ити биһиги Сахабыт сирин культуратыгар, хайдыытыгар эмиэ биир улахан олук буолуоҕа диэн улахан эрэллээхпит. Наһаа үчүгэй. Оттон биһиги көрөөччүлэрбит номнуо интеллигенция буолуохтаахтар хайдах мин оҕом онно тиийэн этэргэ дылы үөрэнэн хөбүй диэн. Оттон биһиги балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр күнүгэр аһыллыахпыт, биллэриэхпит, туох баар ирдэбиллэри, балаһыанньалары таһаарыахпыт, оннуттан сүүмэрдээн көрөммүт, ханнык оҕо талааннаах эбитий уонна инникитин бу идэҕэ бэйэтин көрөр оҕолору ыламмыт босхо үөрэтиэхтээхпит. Ол үчүгэй. Антон, культура дьиэлэрэ сылтан сыл хакабыт сиригэр элбии тураллар, үксүү тураллар, маныхаттан үлэһиттэр тергалы тиийэллэр ду, тиийбэттэр ду, манна закаһынан үөрэтэр буолаҥҥыт, барытын билэ олорор булахыт ти. Ханнары тиийбэт тиийэр. Хайдаҕай билиҥҥи балаһыанньа хахабыт сиригэр? Аты билиҥҥи балаһыанньа кэккэ уустуктардаах. Ол курдук бу олохтоох бэйэни халайыныы киирэн культура полномочията барыта олохтоох былааска бар. Онон олохтоох баһылыктар бэйэлэрэ хайдах көрөллөрүнэн диэххэ сөп культураны халайан олороллор. Онон биһиэхэ хороҕор бу анал идэлээх ыччаттарбыт кыайан үлэ булбат түгэннэрэ эмиэ баар буолар. Онон биһиги ити кэнники кэмҥэ эбии үөрэхтээһини даҕаны киллэрэммит бу дьоннору идэлииргэ уонна дьоннору кылгас кэм иһигэр үөрэтэргэ туһаннаах үлэни ыытабыт. Онуттан кылгас да кэм иһигэр культура үөрэҕин ыланнар бэйэлэрин нэһилиэктэригэр, улуустаргар айар эйгэни, кэрэ эйгэтин тэрийэргэ сөптөөх үлэ барар. Дьэ, үчүгэй. Захар Николаевич, бу түһэсэрэ кэлэн ылдьытаабыккар эйиэхэ махтанабыт уонна буолаары турар бу күн өркөн айар түһүлгэтэ үрдүк таһымҥа аастын. Күндү көрөөччүлэрбит аҕыйах билиэт бар, онуттан эһиги эмиэ кыаллар буоллаҕына тиийэн көрүҥ. Киэһэ 5 чаастан. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиги кылгас тохтобул кэтинэ хайаан да көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон эпирбытын салҕаан иһэбит, өссө даҕаны интириэһинэй ыалдьыттар уонна сюжеттар бар буолуохтара. Былатын Ойуунускай 130 сылын көрсө кини аатын сүгэр Чөркөөх оскуолатын учууталлара уонна үөрэнээччилэрэ Ойуунускай ыллыктарынан айан диэн открыткалары бэлэмнии сылдьаллар сиһилии биһиги устар бөлөхпүт материалыгар. Чөркөөх оскуолатын бэтэрээн учууталлара Утум диэн ааттаах түмсүү тэринэн иитии-үөрэтии үлэтигэр сүрүн күүс буолаллар. Оҕо төрөөбүт дойдутун дириҥ историятын билэ улаатарыгар араас хайысхалаах үлэни ыыталлар. 2010 сылтан Утум диэн түмсүү тэринэн бу нэһилиэк историятын кэлэр көлүөнэҕэ анаан үйэтитэргэ үлэлии сылдьабыт. Ол биир тоҕутунан дойду сурахтаах алаас ааттаах диэн бырайыагынан Платон Алексеевич Ойуунускай төрөөбүтэ 125 сылыгар Ойуунускай ыллыктарынан диэн айан тэрийэммит оҕолорго, ыччаттарга, нэһилиэк олохтоохторугар анаан ыыппыппыт. Аҥардас бу Чөркөөххө Ойуунускай сылдьыбыт, кинини кытта ситимнээх отуттан тахса миэстэ баар. Ол иһин ону үйэтитэр сыаллаах биһиги бу Ойуунускай ыллыктарынан диэн бырайыагы олохтообуппут. Ону быйыл бу үлэлээбит оскуолабыт Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолата улуу убайбыт Былатыан эн ырыан ылланар, эн аатын ааттанар диэн ити айанынан открытка комплегын оҥордо. Сөпкө даҕаны бу сылы дойду үрдүнэн педагог уонна наставник сылынан биллэрбиттэрэ. Бу тэрээһиҥҥэ олус күүстээх муудараһы, эдэр эрчимнээх сааһы холбооннор, кэнэҕэски ыччаты иитиигэ сорудахтаммыта. Онон күндү ааҕааччылар, күндү былыргыны сэҥээрээччилэр, кыраайы үөрэтээччилэр бу открыткалары эһиги көрдөххүтүнэ элбэххэ үөрэниэххит, элбэҕи билиэххит. Кырдьык даҕаны төрөөбүт дойдуга тапталы ис сүрэххиттэн биллэриэххит диэн эрэнэбит. Бу дьоһун бэлэҕи илиитигэр туппут киһи QR-кодун телефонунан сканердаатаҕына, открыткаҕа көстөр сир историята кэпсэниэхтээх, хоһооннор ааҕыллыахтаахтар. Дорообо, алааһым, сирэм күөх алааһым. Эн дьоллоох мындааҕар мин үөскээн үүммүтүм. Дорообо, кындалым, кэрэ күөх кындалым. Эн ньуурун үрдүгэр бу күнү көрбүтүм. Платон Алексеевич Ойуунускай бастакы учуутала Матвей Матвеевич Сивцев Маппыйабыс учуутал буолар. Кини 14 саастааҕы Чөркөөх оскуолатыгар үөрэнэ киирбитэ. Былатын оскуолаҕа үөрэнэр сылларыгар Дарья Илларионовна Сивцеваҕа бу дьиэҕэ дьиэлэнэн олорбута. Кинини Былатын икки сиэм диэн ааттыыра. Туох билэр, баҕар кэнэҕэс, эрдэ турбут сэһэнэ, хойут турбут хоһооно, төрүүр ыччат номоҕо буолуо диэн кэриэһин эппитэ. Бу курдук саха саргытын түстэспит улуу убайбыт Былатыан Ойуунускай 130 сыллаах үбүлүөйүгэр бэлэмнэнии үлэтэ барар. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Күн доҕоттор, өстөгөлүтүө сарынан саҥа күн биэригэ саҥа клибы болҕойуҥ. Бүгүн биһиги эһиэхэнан сүрэхтиибит ким да көрө илик ким даҕаны этэргалы дии. Ато айааччыттан уна биле таҥан оҥороочулартан ураты. Ону биһиги бүгүн көрүөхпүт. Биһиэхэ ыалдьыты кэллэ оҕо имитин дыбарыһын педагога, Саха Республикатын ырыа айааччыларын союһун чилиэнэ Анастасия Соловьева. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Туох сонун? Хонун улахан соох, онтон бу хаҥарды 2007 сыллаахха айбыт ырыабынан, ытык сирдэр диэн ырыабынан клип таҥыллан таххыбытын бу үс хонуктааҕыта тутаммын, тута сөбүлүүр канал БК-ҕа кэлэммин манна презентациялары кэлэн олоробун, ыҥырбыккыт иһин махтанабын. Кэлбиккин иһин махтал, бу хассарданы аахсыбаккаҕын диэбит ди. Оттон бу ырыан тылын тугун тылларын матыыптарын ким хуруйдай? Так, ити кэпсээн аһарар эбит буоллахха, мин ырыаяччы быһыытынан 2005 сыллаахтан дьарыктанабын уонна бастакы ырыабын Доран Рекордска бүөккэ бүтүрүп студиятыгар уһулбутум. Умнуллубат таптал диэн ырыа. Ол кэнниттэн 2004 сыллаахха бастакы альбомум тахсыбыта, Олоҕум сулуһа диэн. Онтон 2012 сыллаахха иккис альбомун таһаарбытым. Ону иһин холобур туох диэн онно манна гастроллу бардахпына дьоннор ырыалабын истибиттэр эбитсе. А так болана тиэн ыллыгында ин диэби курдук. Ким да билбэт. Ону билеллерин туһугар даҕаны диэн тухайдах туча уопсайынан айбыт айар үлэм сүрбэ халлааҕар сүрбэ халлааҕын түмүктүүр курдук былырын оҕо имнитин дыбарыһыгар муус устар 3 күнүгэр бэйэм төрөөбүт күммэр сольнай концертпын олоҕум хоруоҥкалара диэн концертпын оҥорбутум. Ол концертка бэйэм биир дойдулааҕым, билэр буолуохтааххыт элбэх киинэлэргэ режиссердаабыт Константин Тимофеев кинини ырбытым, кини кэлэн көрбүтэ уонна именно ити ытык сирдэр диэн ырыабар клиптон оруоххайын диэн. Онно кини миэхэ сүбэма буолбута, эдэр туохтары, режиссердары, видеографтары, фотографтары сүбэлээн, амалаан, кинилэри кытары тиксиһиннэртээн бу клип оҥоһуллан таҕыста. Бу ырыа 2007 сыллаахха мин сынньана сылдьаммын сайыҥҥы кэмҥэ мүөлэлиибин холобур сөп. Онно ытык сирдэр били Өлүөнэ чуостара, 2007-ҕэ Өлүөнэ чуостара природный айылҕа паркатыр үлэлээбитим, онтон 2008 сыллаахха туохха киһилээх хайаларыгар. Аха, бэйэм итинник ураты айылҕалаах, ураты тыыннаах, күстээх иддэргэ сылдьарбын наһаа сөбүлүүбүн. Онно сылдьан бу ытык сирдэрбит хайдара миэхэ ыры кэллэ. Тахан хаалла. Ити дьиҥэр Өлүөнэ чуостар эрэ буолбатах, киһилээх хайата, уорсанан хайалаах сирдэр диэн. Ону ылан бараммын ырыа таххан хаалла, ол гынан баран бу күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри тохтообокко харыттаҕа дии. Клип индиэн. Клип туһуна мечтайдаабат этим дьиҥэр. Ото бу клип уопсайынан төһө өрө уһулуннай, онно төһөлөлөөх буолар эбитий? Онто ти былырын концертпер хагаламмыта хэп, Костя ти көрдө, ол хассыгын күнүгэр сразу рибите. Ити ытык сирдерден чүй бар ылаага бикки манна хаддара айылга керелерин, ити айылга паркаларын, ин маннык киллереммит клип оңорокка бар эбиттен. Идеятын этте, оны я сразу этергелы подхватила, ыла кустум, хөбүлестим. Ага. Онна концертин кенеттен мунна иттаха неделя болан бараммыт ол сылай белого кытары съемочный белохтен болор боллади. Ага, олору таннары тиеттаганы тиөлүнө чостарга тиийдибит. Тиемит онно хуллубут. Ровно ураты үчөй байы чагалкай күннээх күн туран бербите. Онтон төннөн келен ихэммит күн кииритин саҕана ити туха келбиппит. Булуска. Аха, оны клипка усайнан қаңала сулуғун Қаңала сулугар мен жиңер тоқта сыһаным хоох кынан баран олох тоқ курдук болла. Қаңала сулугар реклама курдук. Ытык сирдерин ол жыл курдук өлөйнө чостара, булус, оны эти курулур. Аха, көстөллөр. Атон чахчы қаңала сулугар үгүс дьон сылдьар, онта қаңала сэрэлуһу буолбакка бүтүн хакабыт сирэ бүтүн ити этергала ЮНЕСКО булла өлүнөн чустара ди. Билгин булаты клиби олус көрүөхпүтүн баҕарабыт се. Баһалыста көрүөхкайын күн доҕоттор, саҥа күн бериге саҥа клип ытык сирдер. Күүдэри Тас очуостар бэлэхтииллэр бары дьоҥҥо Сахам сирэ улам сайдар кэскилэ кэҥиир Инникитин өссө тупсан үүнэр чэчирир Дойдум ытык сирдэригэр махтана саныам Ып-ыраас чэбдик салгыҥҥа көҥүллүн тыыным Дойдум ытык сирдэригэр махтана саныам Ып-ыраас чэбдик салгыҥҥа көҥүллүн тыыным Дойдум ытык сирдэригэр махтана саныам Ып-ыраас чэбдик салгыҥҥа көҥүллүк тыыным Дьэ, олус үчүгэй клип көрдүбүт, туох баар айылҕабыт, Сахабыт сирин кэрэ айылҕаттан, сир аһыгар тиийэ, кыыллар-сүөллэр астара кытта баар, онтон киһи көрөн, кыраһыабай даҕаны кэрэ да сиргэ олорор эбиппит диэн онтон киһи үөрэр, махтайар. Сүрэхтэниигинэн ис сүрэхтэн биһиги эйигин эҕэрдэлиибит, онутун астык сирдэр отон көстүбүттэр дии. Үксүн кыһын бу уһулбуккут дии. Тахаас этэ. Саас уһулбуккут. Муус устарыйы. Онно быһыгар ити онно же сылдьан түгэнинэн туһанан иккис клиппытын эмиэ хайаатыбыт. Хотору тахсыаҕа. Күүтүн, кэтэһин. Күүтүн, кэтэһин диэн аха. Дьэ күүтүөхпүт. Антон биһиги күүтэр бириэмэбитигэр биэриибит түмүктэнэр. Олус үчүгэй, махтанабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии бу манан үлэтин түмүктүүр. Оннуттан биһиги көрсүөххэ диэри диибит. Бүгүн биһигини кытта бииргэ-бииргэ буолбутар барҕа махтал. Аныгыс эпииргэ, то пятницаҕа биһиги эһигини кытта эмиэ бииргэ буолуохпут. Саха ханаалыттан арахсымаҥ, этэҥҥэ буолун, бары кэрэни баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри.